Rete maiga yogo sio koje skuru ni gawa yurwa rokane ko boli ko ne kibuna nko bare maiso ya sabana babo chinga kechi gabara baso mutumuko oisi ko kolenga no moko nyumugambi kurwa sensema ya rigo kutoka sub county ya Sameta ni gobana nya reko boli abayiboli ko ne kibuna nko bwatira na bara sobime na kubika abana babange chinga kechi gabali sikubuno muri kito juri kerubo agotumanya Somo ya gabwa matanga imeyabo kinani rigo sublocation sub-county ya Sameta nigo omokonyi bw'umugambira Tiff Oyare abori abayibori korenda abana babo chinga kichi chiskuru cha Sekiru asomo tumoko bw'amasomo nigo boigo baganirwa gosemya abana babo buna obugima bwakongire boigo chinchira cyo gwetanga korwa Samarita tancheiri n'amaroire ayo aichoire skuru cyafungirwa abayiboli nayo moteke responsibility muri abana bayi abana bura babungete skuru je burando yega ariyo bisi ari no kira banja gwetana para kamuranje ba device baberenga bakore ki assignment bane kuri skuru ese to amenyere bone ganeko maroira arororo nona maritoraro igo device abana batebyo bobe bwo gutaratara babere chinka nari turanyara ko barere senjere education that can make you stand in places. Exactly. Nchena maitena renge kuruga iga Sameta. Nche kwenyora ngo so National Defense University Kenya. Na renge kwenyora in the Kenya Defense Forces. Ina renge kwenyora ngo kolega as International Peace Support Training Center. Kare. Lakini esenge nche ya masomo. Tuwa renge ko seri kwe skuru. Tuwa enda saatise chabo tukolema. Tato ile chibaye skuru chiachi go tuwakanire school fees. Omonene otokonyire and I can only tell you na amasomo na arara konya abana boigo kubwatekana ne chiche basari kigendete korwegwa nigo baboriwe wikirana se chinsemo cyanya chekiri tukoria Jumatatu boigo itumberi tukoria Jumanne eryo kwenyorera chicheki cyabo tebiryongo kuna Samuel Karuru omachama ne CTF nama tebyo bisi yitonjare go jayonsi ekiagerekare kunya kuruki chekiororo naende nateba Jumatatu cheki kyo kirairu nyacheki na Jumaine akirairwe Sameta omuntu oja koyege echeki akaoja nige pande nando abwate simie namba yaye kulikwo boigo asomoyega bogo changere skuru ya secondary ya Mukubo ase obwagachi bwe chinyomba choboraro cyabaiseke nigo omogeni bwesiko omosike Obadia Barongo omochumbe obomochoge borabu asaba abalimu kobekomokya eri abana bagendere gokora buya twachangire buya sana ga contribute buya. We've done an amazing work lakini toragacha chiskuru chok arafu abana bamanye ko bangambari goeta igombya sara kitaba koraga igo itali siro waki aki abali mu bali moro do your best so that we get a high admission to our higher education learning institutions. Please nabotokora totenga buyaga torosia magacho lakini society etigare aseheri teba isego sukago chibusio lakini abalimu na pamoja na wazazi na marafiki na kila mtu tosego koromuki performance echi school cheiteba igoro na nchena bobono buna bono nchonye talikanga high school ga rongo na chietororonga chikonyora chigrade chane chingia kanga nintene indebo sibo ino gango kwana kaki abalimu ba machobe monkorera masikani abana bagendere gweta ngo reporter yigita sene kyandizi TV eri tariana Julie Kerubo.